Kardom Karbi Anglong, pini la marjan ke lalo, ilitum Karbi Anglong pen, ove kimi pen cheparjan theknei, mate arje kemenei, animsopi, alangli men ke Sami Malin Tissopi. Sami Malin Tissopi, alangli non cheparjan bom alamarjan mate film men ke lalo Ser Dihun. Labangso alamarjan along alangli Ser Dihun a-role cheparjan ilitum thek-ik longpo. Sami Malin Tissopi, alangli Ser Dihun a-film mate alamarjan along alangliphan kangvai pon Ser Dihun a-role mate actress, alangli labangso alamarjan along chelonpik anlo mate langmepik anlo. Sami Malin Tissopi, alangli arje chethang klong anpin, lapen alangli cheparjan video ongdung atum alangliphan aning chingsam abang dopik. Lasi 2022 apharman ke alanglisi best actress chepalongdun-iklo ilitum Karbi film mate alamarjan along ke. Lasi labangso alamarjan mate film ilitum full video kelang longji aphan le chonghong ding lonang. Lasi nanglitum Sami Malin Tissopi aphan, nanglitum Ser Dihun alamarjan mate film along Ser Dihun a-role mate actress cheparjandun alangli chelon ma chelonle, nanglitum comment box along tok kenam chini-ik tha. Nanglitum arnivang lason cheparjan abangphu lapen cheparjan abangpi lapen ilitum Karbi Anglong along kechethang klong a-video hai lang-ik verete, nanglitum handshake channel official subscribe iknon, lapen like nangpidun iknon, lapen comment nangtok kenam chini iknon. Pini alamarjan ke lam chekangtonlo, kurvangthu.